Pinanagdagan man ti lokal gobyerno ti Piligan ni ti kalikago mamatulungan ti negosyante babay ni ti panakilon sa ti business lounge when bis lounge ti munisipyo. Babay ni ti panakinnamayat da ti Bureau of Internal Revenue balaygi nga nailonsad da ito itangal daw ngayon natendaran da ti taxpayers ng ronar ti negosyante ken da ti barangay chairman. BIR po ang inuna kasi kung hindi po natin ma-comply yung kailangan natin gawin sa BIR po, medyo nag-aalala si Mayor sa inyo kasi po kung nakalampas po tayo sa deadline, especially the barangay treasurers, the SK treasurers, pag hindi nakapag-file ng returns o nakapag-remit ng tax, may penalty. Kaya dahil po tinanggal na po ang ating mga empleyado po ng BIR sa munisipyo, naisip po nila na magkaroon lang po ng biz lounge sa munisipyo para makagaan po sa ating lahat. May sa kaniti nakatender ti launching ni Manang Marjorie nga daan ti sari-sari store. Pinadas na ti panagusar ti site ti BIR ken inammo da iti mabali na pagbayadan kas ti e-wallet. Mayat aserta na laglagan kun dardaras kami nga makapagbayad dun. Kun kas kanya nga taga San Diego kas ko ni Ma'am Tatay nagnina ti plete mi nga mapanjay bangged. So nga dito'y tatad ng Piligan ada 100 mun makaumay kan. So dahil sir na siya atan nailungsad ni Mayor Billy dito'y pag siya atan mi nga taga Piligan nga the store na. Apay doon gagbayad banggit, manot makastong bala. 500 agar kila ka tricycle sir. TBS Lounge iti Piligan ti may kaliman nga ili ang ilonsad iti daytoy kadagupang iti 27 nga ili iti probinsya ken ti barangay Deet iti Tayom ti kanuan met barangay nga nagilonsad iti daytoy. Inpasigurado met ti mayor ti 100% suportana kadag iti negosyante iti ili. Napintas dito nga ganwat ti lokal nga gobyerno ken ti BIR tapnon mapalagan ti serbisyo. Handan nga masapol nga mapanjay banggit nagbayad da mabalindan ti umayag bayad dito iti makita ka tumanda dumot ti negosyo kan di kita dumamayat nga may negosyo dito ili nga pitigan may kalalaing ta makita ka na pintas mo ti programa ti munisipyo kan ti sibubukal nga LGU pitigan ket susuporta ka kita amin nga negosyante nga mayat nga may negosyo dito ili tayo nga pitigan. Malaksin iti panakailon sa TBS Lounge. Naigadan pa iti rangtay serbisyo ti BIR wano parang yesadag ti BIR ka ni serbisyo da kasi ti panaglukat ti barang negosyo. Tin application ken tax assistance center. Archie Lorenzo, Balitang, Solid Norte.